Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste realiza konferénsia episkopál kona-ba vizita Krús Joven Internasionál mai Timor-Leste. Konferénsia Episkopál Timor-Leste liuhusi Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste, segunda ne'e realiza konferénsia ba preparasaun vizita Krús Joven Internasionál mai Timor-Leste iha loron 23 fulan Agostu tinan ne'e. Iha okaziaun ne'e, Konferénsia Episkopál Timorense fó konfiansa ba Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste hodi sai nu'udar responsavel másimu ba vizita Krús Joven Internasionál mai kreda Timor. Konferénsia Episkopál Timorense liuhusi Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste sei fó sai ba públiku hodi halo lansamentu ba ekipa sinodál no programa ajustamentu boot rua ne'ebé sei hala'o iha vizita Krús Joven Internasionál tinan ne'e. Konferénsia Episkopál Timorense, CET, fó konfiansa ba CNJCTL hodi sai nu'udar responsavel másimu iha vizitasaun Krús Joven Internasionál iha kreda Timor. CNJCTL organiza hodi forma ona ekipa de traballu ne'ebé hanaran ekipa sinodál hodi envolve foin-sa'e sira hosi Komisaun Diosezana, Dioseze tolu ninian, Dioseze Baucau, Dioseze Maliana, Arkidioseze Dili, ho movimentu juvenil katóliku no universitáriu sira hodi bele halo preparasaun ba eventu refere. Tinan ne'e mós kreda Timor sei selebra festa fiar foin-sa'e sira-nian, ne'ebé hanaran Jornada Nasionál Juventude, habadak ba JNJ, ho aikon Krús Joven, ne'ebé sei realiza iha Dioseze Maliana, Parókia Bobonaro, ho tema Ha'u Hamrook. Liuhusi vizitasaun Krús Joven Internasionál iha kreda Timor no Jornada Nasionál Juventude, ekipa sinodál halo ona ajustamentu ba programa boot rua ne'e. Nune'e, Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste, liuhusi ekipa sinodál, hakarak informa ba públiku, sarani tomak kreda Timor nian katak vizitasaun Krús Joven Internasionál estadia iha kreda Timor durante semana ida, 23 até 30 de agosto de 2025. Jornada Nasionál Juventude realiza iha Dioseze Maliana, Parókia Bobonaro, 26 até 29 de agosto 2025. Programa ajustamentu mak hanesan tuirmai ne'e. 23 de agosto, Benvindu Krús Joven Internasionál iha kreda Timor. Vijília iha Sé Katedrál Arkidioseze Dili. Espozisaun promosaun vokasionál nian. 24 de agosto, misa hamutuk ho sarani sira iha Sé Katedrál. Kontinua vijília iha kalan no espozisaun promosaun vokasionál. Aleinde hala'o lansamentu no konferénsia, Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste no membru ekipa sinodál realiza misa iha Salaun Metropolitana Arkidioseze Dili, ne'ebé prezide husi Padre Francisco Indra do Nascimento Teixeira, nu'udar Prezidente Ezekutivu Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste. Ekipa kobertura, GMN.